Sidaamu Buna callaati. Konne ka'a diqajeelshatto ati wole? Itophiyu giddo ane qide'ya professional aselxaanye ikkate. Duucha hige wi'lanna la'nanni. Wi'lanna la'nanni. Sidaami beqqa Sidaamitte. Kilabe qeelanturo yaate. Sidaamittete ooso gedeeti ikkaahuna. Atera calla ikkikki Itophiyu giddooti yaanni noommo. Ani Itophiyu deerrinniiti yaanni noommo. Itophiyu deerrinniiti yaanni noommo. Magano huucci'neemmo gede, ate isi Maganoho togo assaahu yineemmo gede dininke Itophiyaho calla ikke alamete deerrira viidiyote sokkahe viidiyo la'ne gamaggammeemmo. Beettu kuni hiittoo darino, hiittooti bashsho uurrinshi noonso xa shiima geya maalu iima lexxewori noonso? Minesi layi'rayi no xa. Mine noo daafira oososi layi'rayi no. Atino mittoho. Anino mittoho. Maradooninna Peele giddoyi. Lamenka diafoommo. Afa hoogittoro macciishshoottote. Lamenka diilloommo. Liyonel Mesinna Kiristiyaano Roonaaldo giddoyi. Sayikolojete la'niro lowo geeshsha qarraho. Tecewaache togoonni sayisse diegentino. Giyorgisi yaattoeraati? Ani yoommo. Ishi. Kalqete baalira coyi hibbo ikke noona, ikkanni nooreno la'nanni hee'noommona. Lowo manna shiino koroonu gudayinona, qoropha jawaanto ballo. Korona Koviid tonaa honse vayrese taraawo kalqete yaaddo tugase xaano suffe leeltanno. Batinyu manni jajjabba miinjunna hikkiminnu wolqa noonsa gobbuwa giddo tenne vayrese korkaatinni reyotenni xoqolamanni noota la'nanni hee'noonni. Hikkiminnunna miinju wolqa jawa afidhinokki buxicho gobbankera kayinni tini vayrese kalaqantunku amadamanno manni kiiro yanna yannate lexxitanni afantanno. Kiiro ajase dancha ikkiturono konninni deamate ikkito kayinni ga'a jawa mitiimma abbitara dandiitannohura daga qoropho deantukki assa hasiissanno. Gargarooshshu doogga yinoonnire anga wayinna saamununni seekkine lemuu sekendira hayishshira, alkooletenna saanitayizeretenni anga fiira, xeertinye agara dandiiniro qarrisannori hoogiro mine keeshsha hasiissanno gede kullanni. Gobboomu deerrinni gargarooshshu hayyo aana dagate huwanyoote kalaqate ledote quchummate qarqartora dooggate kemikaale kiifate looso loonsanni afammanni. Sidaami gashshooti deerrinnino vayrese hodhishshunna woloota millimmonni baychunni baycho taraabbe dagate aana gawajjo iillishshannokki gede kemikaalete kiifo hananfoonni. Yirgaalamete, Alatta Wondo, Lakkote, Wondo Gennetete, Daayye quchumu gashshoottaranna Booni quchumira kiifo assinoonni. Faajete hananfoonnihu Yirgaalamete quchumiraati. Xa la'inanninte gede Sidaamu zoonera tenne koronu vayrese xa kalqete iillishshanni noo gawajjo hattono gobbankera dagge iillishshanni noo gawajjo ajishate xa la'inanninte gede kemikaale kiifa hananfoyi zoonete deerrinni yaate. Zoonete deerrinni techo hanafo assinoonnihu Yirgaalamete quchumiraati. Alatta Wondo, Daayye hattono Lakkote quchumira konni garinni kemikaale kiifatenni koronu vayrese taraawo ittisate assinanni sharro konni garinni suffe noo gedeeti la''ate dandiinoommohu. Tenne kiifo assinanni hee'noonnihu kaameellateno ikko mannu lekkate hodhanno woyte tenne vayrese haare bayichunni bayicho abbe koye quchumu giddo heedhanno teessaano hattono quchumu qooxeessira heedhanno teessaano tenne vayresenni gawajjantannokki gede assate kemikaalete kiifo assinanni hee'noonni gedeeti la''a dandiinoommohu. Tinino addintanni vayrese ittisate assinanni sharrora mitte doogooti yaa dandiinanni. Xisso gobbate deerri kalaqantu yannanni hananfe Sidaami qoqqowi gede hala'lado looso loonsanni keeshshinoonni. Xagicho afidhino xisso ikkitinokki daafo gargarooshshu aana illachishino looso loonsanni keeshshinoonni. Gargarooshshuno daga uminsa tenne xissora reqecci assitanno yine ka'ne bandoonnire asse leella hooga hasiissannonsata Deerru deerrunkuyi noo dagara roso uynanni keeshshinoyiti qaangayita ikkitanno. Xaano tini kaajjite aanteteno hadhaata ikkitawo. Xaano mannu dagoomu umikkihunni umisi umosi gargadha, umisi umosi xissote reqecci assitawo yine ka'ne bandoonni doogga gargadhinayi doogo loosu aana hosiisanni hara hasiissawo, tini xisso taraabbawo yine ka'ne bandoonnita. Xa kayi techo baxxinohunni Sidaami giddo xaphoomunni jajjabba quchumma ikkitinorira Yirgate quchumira, Alatta Wondi quchumira, Daayye quchumira, Lakkote quchumira hattono woloottu Sidaami giddo heedhanno quchummara kemikaalete kiifo assinanni hee'noonni garaati noohu. Tini kemikaalete kiifo umikkihunni tenne xisso xa reqecci yitawota xa hee'noommo yannara kaameelano ikko wole babbaxxinowiichi daanno hodhishshu ledo amadame daggawoti tee kolishsho ikkitinno doogo aana kiinfayaati ikkaahu. Gargarooshshise tenne xissono ikkito wole taraabbawo dhiwanna lekkatenni ikko kaameelu kaxxe harawo goomminni daggannota co'o assite ka'e shitawo daninni tenne kiinfanni kemikaale injeessine biddi assine hakkoye gariiti kiinfayi hee'noyihu yitawoti nooe. Tini xa techo Sidaami gede wonanku kayiseemmo quchummara kiifa yifunniiti hananfoyihu. Koye aanne kaameella e'e fulteemme mannaarubbarano yannasi agadhino garinni kiinfayi ha'nayi harinsho albillicho subbeeti woy kaajjiteeti hadhanno yitawota lede sokka'ya sayisa baxeemmohaati ikkaahu. Wondo Gennetete, Irgaalamete, Lekkura, Aletta Wondo, Aletta Cuukkote, Boonanna Daayye katamira tenne xisso addi addi doogo hodhishshu doogganni dagge qooxeessanke doogga amadde e'anno gede quchumu akkawaawera millimillo hala'litanno daafira kemikaalete ni tenne akkawaawera kiinfayi woyim riccite assinoyi. Tenne assinoommohu Sidaami zoone fayyimmate biddishshi ledo halamateeti. Tini xa kowiicho calla gattawota ikkitukki aanne ka'neentinni fafowiichi hadhe daggawo makeenna batidhawo qooxeessira mannaaru kiiro riccite assineemmoha ikkawo. Techo yawu mite mite akkawawe ki'neno adhine la'inoyihute antsaareeni togoo looso loosantayi no. Aanne ko'ee loosa loonseemmoha ikkitanna addi addi bissawi kaa'lote gede afi'noommo uduunni wossanaminohu anganke leellaahu no. Konne uduunnubba xaa yannara tinne xissora reqecci yitaa mannoota bande kaa'lo assate looso loonsanni hee'noommo. Muli barri giddono kuriuu dagate iillinsheemmoha ikkanna kuriuu woxeho qolliha ikkiha ikkiro lewu xibbi kumi geeshsha meddi yiino woxeeti kuni. Kuriuu jarkaanna, baaldubba, meentu nitsehinna agadhaa uduunni, saamunnanna Tenne saatera minalbaati wayi injo ajjeennansa wole wole waayibba horonsidhawori heedhuha ikkiha ikkiro wayi haraawano ikko wole xalala waa ikkinokkiha horonsi'ranno mannira waa iillishate waa nutsuhe waa assansa xagga kuriuu amadante shiqqansaha ikkanna aante tenne horonsidhanno gede Tenne xagga iillishate looso loonseemmo. Konne kayinni baxxeewo gari tenne xissonni roore reqecci yiinohu ayeti yitaata bande reqecci yiino manni akkawaawera assinanni loossa ikkitanno kuriuu. Assinoonni kemikaalete kiifora babbaxxitino bissa uminsa irko assitinno. Konnirano biddishshu sooreessi galatasi shiqishino. Tenne kemikaale techo barra kiinfayita Sidaami qoqqowi fayyimmate biironna hattono Sidaami qoqqowi wayinna shiilote hattono wolqate biiro mitteenni buusamatenniiti techota kemikaalete kiifo harinsanni hee'noommohu. Xaphi yiino gari tenne kayi kiinfayi uduunnicho koye la'neemmota jajjabbaanna kiifate horonsi'nanni bootte irkoteeti afi'noommohu. Umihunni tenne irko assitinonkere lowohunni Sidaami daga su'mi galata baxeemmori Injiiner Zelaalemi Woldeamaanueeliha lame bootte isi looso loossaata tenne hajora Hasiissanno giwaate nadaajeno ikko wolere wonshe tenne hajo Sidaami daga agara hasiissanno. Anino ane dilaali nooe jironni beeqqa hasiissanno yaannota yee techo xa Lakkote quchumanna Bansi Daayye quchumira isiwi afi'noommote kiiffayi nooti. Xa tenne yannara agelgaye ikkinohu Yoonataani xa kowiicho Yirgate quchumira leellitawota isiwiichiiti afi'noommohu. Wole Alatti quchumira kiiffara hadhinotano Sidaami qoqqowi giddo qara katama woy qara quchuma ikkino Hawaasi quchumi maazzegaajji afi'noommotaati ikkite leellitawo. Kuri bissara Sidaami daga su'minni galatinke jawahonna luphi yinoho. Yawo kuni galati iilla hasiissawonsa. Gargarooshshu ragaanni agurre yinoonnire agura hoogatenna deamate ikkito leeltannoti tirama noose hajooti. Zoonete babbaxxitino qooxeessubbara heedhanno daga tenne vayrese taraawo ittisate mangistenna fayyimmate ogeeyye uytanno amaale loosu aana hosiisa hasiissanno. Lowo geeshsha kawiicho miidiyu deerrino mangistete deerrino macciishshinoommo, ikkaare baalanka macciishshinoommo. ነገር ግን qorophineno minirano mitu mitu higeyo higeyohuno xa kayi killilenke deerrinni xa mitturi nookki daafira mannu mite gede dinona yaanni maikka jammareyo shiimare mite gede addaho aguraawa jammareyo xa minino fula jammareyo በእርግጥ ጌቴዮ xa dikkote dikkote la'niha ikkiro mannu albaanni hanqafame aye ikke ha'ranona በእርግጥ shiimare awareness noo daafira mitu mitu qorophayi no mitu mitu kingi afeyokkihu no deamayi no xa laeemmo wote mannu deamayi no mayira kililenke deerri wona yuummonte gede noori kalaqameyori dino kalaqameyori dino hattee hede mite gede deamino xa kayi ikkolla ikkinnina yawu miidiyu deerrino ikko mangistete widoonnino mittu mittoho kulayi xa tenne anga hayishirate bado ikko mimmito fafateno ofollateno harateno fafa fafa ikko shiimare afayi dayino ምናልባት ገጠሬቴ አካባቢ ምናልባት shiimare awareness hakkeeshshi geeshsha heera nafa hoogguro xa afayi dayino mannu roore anga ግን xa ko'iicho ምርመራ assineenna kumu giddo lamu kumi giddo ወይም hattoonni shiimu shiimu manni amadamino yinanni woyte mite gede kawan kililenke didayino yinannite kuni oosimannu oosimannu mite gede ikkite ka'entinni noo huneeta habbayi daggeyona tenne kayinni xaano seekkine ka'neentinni በእርግጥ hige kuni macarrasha dafirinoho mittu daye kawiicho amadamiro lowore amadisiisawo daafira tennera xaano ginizaabe lexxite ka'entinni timirte ragu ragunni uyiniro miidiyu widoonnino ikko mangistete widoonnino ikko xaano hattee seekkine duu'ne ka'neentinni kulliro lowo geeshsha danchaho. Deammoonke deamatenni fulle deantu gobba jawa mitiimma giddooti e'e noohu. Xaa geeshshano tenne xissora reqecci yaate gantoommo gargadhinanni hee'noommo daafooti. Gargarooshshe deammummo likkenni xa haammata tiranspoorteno wolurino mannu shawwayino kawa daanni no. Bashsho gede tenne mereero ittinsi gede ikke leelleyokki daafo tiranspoorte gulunfe woy hodhishshuyi ha'neemmo woyte bashsho yinoyihunni boco anga dirriyo gari hogowawo gedeeti. Hakkoye gari e'ne hogowama hasiissawo. Lame goomma afidhino dhoqi dhoqqe gulunfayihuno mittu mittu manchi callu gulufonoyi konni gari gulunfe ka'ne hara hasiissawota lede duure sayisa baxeemmo. Qaphishshu sokka'yalla xaa yannara tini xisso gobbateno kalqeteno noowiichi hashshuyi barruyi lexxitayi hadhayi noota seekkine anfe deammikkinni gargarooshsheho wodhinita seekkine ka'ne ha'no. Baalante qarqartora luphite leeltanno huwanyootu anje illacha tunganni hajooti. Konni aana uurrinsanni loonsanniha ikkikki sufo afi'rino garinni daga meessinsanna maatensa hattono dagoomu keeraanchimma agartanno gede hasiisannore shiqishanna huwanyootu looso kaajjisha hasiissanno. Yirgaalamete quchumi gashshootira vayresete taraawo ittisate albaanni iibbabbote loonsoonni huwanyootu loosi laafe leellasi quchumaho assinoommo towaanyonni la''ate dandiinoommo. Daga dooggate uurranna anga hayishshi'nanni gede worroonni gandi way nookkiha mullichu ofolla wolootuno qarru gede la'nanniri quchumu giddo sa'e sa'e leeltanno. Xa Yirgaalamete quchumira tenne koronu vayrese gargarate wayinni anganna lame sase hinge saamununni seekkire hayishshira hasiissanno gedeeti babbaxxitino fayyimmate ogeeyyeno mangisteno dagate kultanni noohu. Kayinni xa Yirgaalamete quchumira la'neemmo woyte rootto worroyi. Tini rootto kayinni la'inanninte gede mullichote, wayi dinose, saamunu dino. Kuni lowo geeshsha vayiresete taraawo ittisate assinanni harinshora lowo geeshsha laafa midaado ikkasiiti la''a dandiineemmohu. Xa noo lawishshu gede la'neemmo woyte daga bayicho bayicho xeertinye agarinoki garinni mimmitunniwa riiqatanteeti uurrite noohu xa la'nanni woyte kawaano la''a dandiinannina kuni lowo geeshsha vayiresete taraawo ittisate assinanni harinsho gufisara dandaannorichooti. Vayireseno hala'litara dandiitanno daafira konnira illacha tunge loosa hasiissanno gedeeti leellannohu. Hedote aana lowo foonqe noo gedeeti la''ate dandiinoommo ninkeno doyine. Quchumu gashshootino tenne lae kaentinni rahote qaafo adha hasiissanno. Tenne rootto worroyi, rootto ofolla calla mittoreno tiro uytara didandiitanno. Wayi giddose dino, mullicho ofollase mitte tiro uytannokki daafira waa giddo worre ka'neentinni daga angansa hayishshidhe tenne vayiresenni gawajjantannokki gede assa konni quchumi gashshooti qeecha ikka hasiissanno. Quchumaho uminsa fajjonni vayiresete taraawo ittisate loosanno wedelli daafure huwanyoote kalaqate looso loosanni noohano ikkiro hoolloonnire agurate ragaanni daga adhite loosu aana hosiissanni nookkita xawissanno. Timirte uyinanni hee'noonni. Mannu gobbara fulaakki gede bashshoonni roore tsidaate sagadhaa gede godaanaho baalaho waa worranni way baamba reenna mise gidaabunni xorshinanni worranni hee'noonni. Mittu mittu manni hana gede assinanni hee'noommo xa gin baalu tamaranni noo daafira hakkuyiraati xa timirte yinanni hee'noommo. Dadhe mitu mitu tamaarehu hadhayi no. Tamaarehu hadhayi xa atenna anenna ate gedeehu tamaarroommo daafira umonke amaxxine sanitayizere buudhinanni maakisenke wodhinanni ha'neemmo. Xa mitu kayinni Maganu agaranke yaanni mittu ginizaabete giddo eehu dino. Alatta Wondi quchumirano vayiresete taraawo ittisate hala'lado huwanyoote kalaqate looso loonsanni hee'noonnihano ikkiro deamate ikkito kayinni hala'lite leeltanno. Alatti gobbate geerrinna quchumu teessaano deamatenni dagganno gawajjo mitiimma kalaqqannokki gede kaaliiqa huuccate ledote daga mangistenna fayyimmate ogeeyye uyitanno amaale loosu aana hosiissanno gede rosicho uyitanni afantanno. Gobbate xibbu dayinona, konne xibbira Magano huuccineemmo, Magano huucci'neemmo budinkenni, manninkeno mimmitoho gamba yee konne dayino xibbira laaqame karsame ba''aakki gede, burduuqamaakki gede, bashshono alatti assi'raho hattooti, xibbu dayiro, qarru dayiro, bushu coyi dayiro gamba yee alatti fule, geerru fule konne Magano gedenira qoli yee huuccatto assanno, hatte huuccattono assinanni mannano tamaarsiisayi ha'rayi noo geerraati kuni. Xa kuni alatti geerri ninke fulle doyinanni hee'noommohu Alattiti moote mangiste sayissino sokka, dayino xibba konne gargadhinanni gara, dayino xibbino gedenira higawo gede Maganu gedenira qole hunanno gede mitto widoo Magano huuccate, mitto ragaanni kayinni mangiste sayissino sokka xibbu kuni taraawannohunna mannu mangiste tamaarsiissanni no hashsha barra. Wolu xagichi hoongoye alamenna lowo manna goddaasayi dayino xibbaati. Xagichoho yite mangiste mabtete yite ammantehu konni xibbira anga amadama hoogate, mimmito bisu kikkisama hoogate, anga mule mule hayishshi'rate, konne akkawaawete eelii qawalete minu minu geeshsha tamaarsiissino mangiste seekkite mannu kayinni shiimare mangiste yitollana mangiste manna gatissaraati sharrantayi noohu. Xa ninke nafa tini mangiste yitino sokka haa'neeti hakkoye xibba gedenira higine huuccinammora geerra fulleneenna woradu lamunku egenne fushsheenna fulleeti. Waannunna waannu hakkoyeno rooru mangiste xibbunna xagicho xaa geya dianfoyi. Amadantinoonte, gamba yitine ofoltinoonte, shoolu aleenni gannu gamba yitinoonte. Beetekiristaane mine huuccidhe noyi. Timirtete mine cunfoyeta affinoyi hawiyohu dino baalunku yuniversitete geya cunfoyeta affinoyi. Mangiste yitayi noore kaajjinsho, xagichu wolu hakkeeshsha fullohu dino. Xagichu yaa gamba yaa hoogate, mimmito anga amadama hoogate, saamununni anga hayishshi'rate, hakkii sa'nori woluri dinona konni garinni asse baalunku. Ninkeno daafurre hee'noommo, xa fulle daga gattaraati. Ninke deerriino mannaho lowo hedo amadisiinsoommo, mannaho lowo kaa'lono assinoommo. Afi'noommohunni beeqqine sanitayizere, afoo usudhinannita maaske, gilaave, na alkoole babbaxxewore hakko garinni hunanni mannaho lowohunni afi'noommo aqimenni deerrinni kaa'lo assineeti keeshshinoommohu. Hakkii saeennano katamu gashshootinna xeenu tsifate mini halaafooti widoonni irkisamme babbaxxewo baycho woshshineennanke mannahono hedo uyineemmo gari ninkeno uminke hedo adhineemmo garinni kulteennanke hakkuyi garinni mannahono tamaarsiinsayi lendeno ga'a manninke wolu qarri giddorano eawokki gede kaa'lo assinayiti keeshshinoommo. Xaano lowo geeshsha ginizaawe afi'rinokki huneeti hee'rara dandaanno. Xeertidhine riqate agarino gari hadhe yineenna lowo geya riqate agarino gari harayi nooha dikkino. Babbaxxino baycho mare mimmitu ledo amadame nooha, anga amadamannoha, mimmito amade dawa yaanni la'nayi hee'noyi. Hakkuno yaa wossanamino deerri. Roore kayi mannu ginizaawe afi'rino. Ginizaawe afi're kawiinni iske gaxarete geeshsha manna worre ginizaawe mannu afi'rawo gede assineenna ginizaawe afi'rinona kayi hendoyi geya dikkino. Daga mangistete widoonni sa'awo sokka haadhe macciishshite loosu aana hosiissawo gede, riqate'ne agartine adhinoonnitera riqate agarte hadhawo gede, angansa saamunuyi hayishshi'ratenna sanitayizere babbaxxinore xaqqa'matenni aqime faqqaddu likke xa waanna saamuna hoogawo horo dino. Kuni qallaale guddaeeti. Mannu xa wone worele asse noomme ikkoommero, woxe fushshitine konnericho assidhe noomme ikkoommero assira didandawo. Waanna saamuna hoogawo ayino dino. Wayi gobbankera nooho, saamuna hoogahu dino, angasi saamunuyi seekke hayishshi'ranno gede, angasi hayishshi'rikki albasi amadawokki, sanosi amadawokki gede, afoosi amadawokki gede mangistete widoo sa'awo sokka mannu macciishshe loosu aana hosiisawo gede hadara yaanni sayiseemmoti iseeti. Wayi mitiimma mitte taraawote kaima ikkitara dandiitanno. Korkaatuno vayirese gargadhate anga wayinninna saamununni seekkine lemuu sakandira ringe xaaxaanni hayishshi'ra hasiissannohura loosu hajonni towanyo assinoommo quchummaranna qarqartora way hoongi mitiimma ikkasi teessaano kultanno. Tini xisso gobbanke deerri leeltunku jammarre hala'lado loosooti loonsanni keeshshinoommohu. Tenne akkawaawera umihunni assa hananfoonni coyi addi addi woraddara bilishitete mikinaati uurrite heedhanno tequwaamubba xagganni ka'neentinni loosu giddora higganno gede loonsanni keeshshinoonni. Tenne akkawaawe Daalle woradira, Daraaraho, Bilaatte Zuuriyaoo, Borruchu akkawaawera Abinnetu gede shoyillayina sette boonubba waa uyitaata alba mitu lamu agana mitu settu agani ale horo uyitukki uurrite keeshshitaare loonse loosu giddora eessineenna xaa yannara daga horo afidhanni no. Hakkiinni sainohunni paampete korkaattinni tabalaashsha'e uurritinota tequwamubba bande ka'neentinni hattee tequwamubbara addi addi wiichi irko hasi'ratenni paampubba hirreenna xaa yannara hattee qooxeessubbarano daga waa afidhe agganni no. Hakkuriuuno Haweeli woradira, Wonsho woradira, Lekku katamira, Aletta Wondo katamiranna Shabba Diinono hatto tiraansformere seedu dirira tabalaashsha'eenna waa afi'rate qarramino akkawaawera tiraansformere massine aatenni xaa yannara daga waa afidhanni no. Hakkuyi gobbaannino layinki gede assine amandoommoti xa Sidaami konni garinni tabalaashsha'inota iilline tira dandiineemmokki akkawaawera worroommoti mitticho Dagate waa bottete, roottote, iillinsheemmo gara amandoommo. Kuriuu giddonni umo assine ka'neentinni Bilaatte Gaangaawi woradiranna Aletta Cuukkote katamira way anje leeltanni noo daafira botte albiidi qoqqowi wayichinni lame botte kaa'lote gede afi'noommo. Hattee botte xaa yannara mitticho Bilaatte Gaangaawi woradira iillite dagate horo uyitanni no. Layinkihunni muli barri giddo Alatta Cuukkote katamira e'e aa hanaffannoha ikkanna tenne akkawaawera heedhanno daga wayi hasatto lowote. Tini botteno e'e tirtanno geeshshiha calla ikkikki tenne aantino yanna giddo hiissine tirreemmo yitawota bejeette hasi'ranno coye ikkasi antsaarie bejeette amande hala'lado looso loonse dirranni addi addi xinaate hatte akkawaawera assinoonni. Hattee xinaatenni aantino yannara dagate ikkado Qarra tirtanno doogo malla geeshshite kay yannate geeshsha tenne xisso gargadhitanno gede konne coye amande loonsanni hee'noonni. Muli barrino hatte akkawaawera hadhe loossaaha ikkanno. Wole tenne ledo amadantinohunni Sidaami giddo wole lamala pirojekte addi addi lewu woradi giddo loosante mite bejeettete anje, mite loosaho addi addi korkaattii keeshshitinoti noota tenne xissote dagate owaante uyitanno gede rakke gooffanno gede assate looso loonseenna muli barri agana wo'mitinokki barri giddo Borrichaho, Bursi woradira, Arbagoonaho, Daalle na Daarra woradira Lame pirojekte Daarra woradi giddo xaphite konne agana giddo horo uytanno. Kuriuu giddonni Daarra woradi giddoti mitte horo aa jammartino, Wonshi katamira aa jammartino. Kuriuu anganke noo pirojektubba gooffanno gede assinayi, gooffara rakke nooti dagate rakke iillitanno looso loonsayi hee'noommoha ikkanna tenne akkawaawera noo qarra konni garinni tirreemmo ikkanno. Hakkuyi gobbaannino Awada Borrichu pirojekte hundaanni lee woradda no. Lee woradda giddoonni Awada Borricha yineenna Phase Two yineenna layinki gafa assine looso loonsanni keeshshinoonni loossa xaa yannara dagate owaante uytanni noo daafira sae sae hee'ranno qarrubba anganke noo amma ninke tira hasiissaankere tirate hoonganniha ikkiha ikkiro wona yineemmo gede luphite leeltanno akkawaawera hakkuyi garinni irkinsanni tirranniha ikkanna tenne gobbaannino wayi anje noo woradda bandoonni woradda akkawaawera waa afidhanno looso loonseemmori giddo hayilaandubba, rootto, jarkaannaoonna baaldeoo lawinore digaafe assinate afidhanno yannara waa amaxxitanno gede looso loonsanni hee'noonni. Tennennino wossanantino akkawaawera wona kayiseemmo qooxora addi addi bissanni afi'noommo roottonna jarkaannano muli barri giddo iillinsheemmo looso loonsanni hee'noommo. Hakkuyi gobbaanni sae sae leellaari Wondo Gennetete Malga woradira qooxeessira hala'ladu wayi qarri no. Tennera xa tenne yanna giddono dagate iillite tira hoogguha ikkiha ikkiro zalaaqe mafite ikkitanno gede xaa yannara Malga woradira techo barra wule e'noommo. Tenne aggaaxaame Malga daga seeda yannara harunsitayi qarrammoommo yite addi addi gashshootu bissanna tootayyaabbayi keeshshitinona tenne aggaaxaame hawalle dassi yi'nammora hasi'reemmo. Techo qarrano tira hoogguha ikkiha ikkiro Malgara zalaaqe qarra tirtawo pirojekte ikkase antsaa're konne looso loonsayi hee'noommo. Wondo Gennetete akkawaawera wayi anje no. Wondo Gennetete seedu diri albaanni loonsoyi xinaate galayino waa ikkase antsaarenni tewo mannu lexxiyo, katamu lophiyo. Katamu lophaa woyte daga lexxitaa woyte wayi hasattono hatto lexxitaa daafira tenne ledo xaadehunni anje leeltiyo. Tenne akkawaawera xa techo barra lamu sasu barri albaanni Wondo Gennetete bale umme ka'neentinni balete waa iillishate xirqe guggu'adinanniha umate Debuubi waa siraochi ledo wule e'noommo. Muli barri giddo marte loosa hanaffaaha ikkiha ikkirono kuni wayi iille dagate qarra hakkoye wo'munni wo'ma tewo barri giddo qarramme hee'noyiha qarra tira hoogiha ikkiha ikkirono daga kayinni heedhawose injonni lubbote ledo heeshshote ledo xaadaha ikkasinni umonsa gargadhite konni coyira reqeccitaakki gede assira hasiissanno, uminsa umonsa gargadha hasiissanno. Kalqete baalira coyi hibbo ikke noona, ikkanni nooreno la'nanni hee'noommona. Lowo manna shiino koroonu gudayinona, qoropha jawaanto ballo. Sidaamu buna callaati. Konne ka'a diqajeelshatto ati wole? Itophiyu giddo ane qida'ya professional aselxaanye ikkate. Duucha ge wi'lanna la'nanni. Wi'lanna la'nanni. Sidaami beqqa Sidaamitte. Kilabe qeelanturo yaate. Sidaamittete ooso gedeeti ikkaahuna. Atere calla ikkikki Itophiyu giddooti yaanni noommo. Ani Itophiyu deerrinniiti yaanni noommo. Itophiyu deerrinniiti yaanni noommo. Magano huucci'neemmo gede, ate isi Maganoho togo assaahu yineemmo gede dininke Itophiyaho calla ikke alamete deerrira viidiyote sokkahe viidiyo la'ne gamaggammeemmo. Beettu kuni hiittoo darino, hiittooti bashsho uurrinshi noonso xa shiima geya maalu iima lexxewori noonso? Minesi layi'rayi no xa. Mine noo daafira oososi layi'rayi no. Atino mittoho. Anino mittoho. Maradooninna Peele giddo. Lamenka dafoommo. Afa noogittore macciishshoottote. Lamenka diilloommo. Lionel Messinna Cristiano Ronaldo giddo. Sayikolojete la'niro lowo geeshsha qarraho. Tecewaache togoonni sayisse diegentino. Giyorgisi yaatto eraati? Ani yoommo. Ishi. First screening the passengers pass. Dironke, yananke, anaya, gobanke, yananke bushate, matame tanete, dironke bushaho, mene matame ho, matame dampe mo, udete gompe mo, meneke matame, mariche donze mo, ngobagoza gofu corona wareze, kona bushate baho lahogi, ngobagoza gofu corona wareze, kona bushate baho lahogi, tosa hongumoro, marichi enemo, walkano dinonke, botudo danke, anaya anaya, marinke ronke, ngobagoza gofu corona wareze, kona bushate baho lahogi. dironke, yananke, anaya, gobanke. Yomona side ya osura kulemona. Yomona side ya osura kulemona. Dirinke bushaho, korowa jishaho, amaya koropi, yinahe taasi, anga kisamunui, waini hashiri, anaya koropi, yinahe taasi, anga kiral kole, rikata haboti, dodo ya atino, gamboshe aguri, yinahe tasite, anaki huchiri. Ngobagoza gofu corona wareze. Kona bushate baho lahogi. Yomona side ya osura kulemona. Yomona side ya osura kulemona.